ai le amataia le tapuinga ave ia lo leo fatauwa e faima fofonga o Tupulaga talavou o le tatou Pulega matou te whawhero ai atuai le paia mawalunga o le kalesia ma le nei Pulega i ona tūlanga whaalupea sunga i le whaiwhau toeina le komita whaatonu ma le whaletua sunga i whawhia inga ma whaletua le au whainga luenga ma le mamalu taue e o le tātou Pulega o mātua o ainga o wo le tala le lei o mawhai o na mafuta mai mai lato uma o mai moa mai lunga o penga ta whailangi i so se tafa mātou te whawhero i atu i le anganga i tumu li whaaloalo tele i le loto o Tupulaga talavou le nei tausanga luafe lua sifumaleono i le swafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia o maia si o tātou tāpua i le atua se o tātou whaitau whātasi, whaitau. Tālo le angang pai. Le atua le tama, o le atua le alo, o le atua le angang pai.
Liu alo mai au fonga lofa ili whaasi fonga lau whanau. A apa mai ma papa i mai. Luanganga pa ia e whau i nai ma wha amana i nai. Le ngā ruenga o le tala lei. Ma le whiau fola fola. O le a mōli mau iai tupulanga tala vau. Luanganga pa ia i o loto lotoi o mātou loto. E moni ai o mātou loto tāpuai. E talia ai lo feta lai mai. Ia alu ma le mana le ngā luenga le anganga pa ia. I loto o anganga ma wha moe moe. Ina ia moni ma wha maoni le tāpua e ngā lunu. E vi i ai lo suafa manu malo. Iesu Keriso le suafa manu malo wa mātou te tālo ai. Amene. O le vinga o le atua tātou te pese ai. O le pese fitu sifun mal fitu.
So i fui lunga tātou tau tinonga wha mole mole aiti. Tula i lunga le Tupulaga talavou. Wha mole mole. Se mana o tō te whaitaua maia le tau tinonga lea. A Tupulaga talavou a le kānesi au au. Wha mole mole. Whaitau whātasi. Whaitau. Wau e Tupulaga talavou. Le kānesi a whapos o Kirisiano Samoa. O te whorofona ma tau tiwansu. O te ore a Kiriso i roho na mātoa. O te awai so Sauniga Lotu. Whai tau ma sui sui e Tutuila. O te talo whātasi e te talo tōtasi. E manuia pōle koko mātio. O lea o whaia me o Pulega rei. I taimi malama. I so te ofuama. E le whātino ina o te te mawha. I so te aonama. O te sai i e manuia o nūma na roke tāle sio. E tau le ai o aina o mātua. Sisi ai rino. O te whaka malu Jesu Christo o rino o tua. Whawala. Amen. Aptai, alalai lalo. O tau tau tinonga na o tau tino i le atua i totono o le manu manu. O le ala fua le la alwe tau savalinga i le nei tau sanga. Tātou whaola tia atu le lua o lua fitu i le alofa o le atua. Whaaftai. Praise and worship.
paia ma mamalu lava lau fio. O lau fio le atua fua. O le atua o le amatanga ma le ngataanga. O le atua le tima, le alo ma le anganga paia. O le atua anga lelei. O le atua alofa, e alofa lava mo I mātou uma I le mawai. O lau alofa lau tele lea ua poto ai au talovau o le Pulega. I le manuia o lau fio I le nei afiafi. Ua manuia o mātou mātua whale anganga. O lau auna toe ina whātonu ma le whaletua ma le ainga. O whawhia ngainga ma ainga. Ua manuia foi lo mātou Pulega nei. Mai lava I ta maa ma tina matutua. Se ia o lava ia I mātou le whānau. Ua mātou whawhetai lau fio. O no le nei awa noa tā ua. O mawhai ai o na mātou whelowai. Manuia o lau Pulega talovau I lau alofa ma lau anga lelei. O awa noa tā ua mātou te whaasua ai I lau tala lelei. Ai masi lo mātou whiofo futai I lau alofa. Whawhetai ta maa I lau tau singa atua, lava I lo mātou wola. I le tino, ma whau ma le anganga. Ua au noa lava se mea tasi e te tuua ia I mātou. O le tamawa inga I le utama le tai. O le saunia le lei o mea uma I lo mātou sio manga. Ai maise le toa file mu ma le lei. Ua le ola polonga I mātou pe sawa ina. A ua sauloto ma maua le fia I asuoma. E vi ia ai pea lava lau fio. O le whaia ia mea le lei uma mo I mātou. Whawhetai tofi matiute. O anga waa ua e whaasua mai. A walo mātou wola. O le tangata malana e atia e. Ina ia solonga le lei ai lava mea uma I lau alofa. Whawhetai I au awhionga pa ia. O le tusi o le ola. O iai upo e taitai ina ai. I mātou. I ala e tusa o lo finangalo. O le whaasino ala tā ua mo I mātou. I le ala tanu e tau watu I lau maalo. Whawhetai I lau anganga pa ia. Lo mātou whesosoani sili. O lo e fio e au wai ma I mātou I taimi uma. Ai mai se I taimi e le whaingofia I le ola. Sili o lo mātou vivii. Ma whawhetai e le au noa. O le taulanga tongi ola na saunia e lau a fio. E ala I lau alo pele o Yesu Keriso le ali ma le whaola. O lau a fio na a fio mai lava, ina ia lave a ina tangata angasala, na maliu matanu mia, peitai, na toi tu manu māloa mai le oti ma le tuunga mau. Ua saunia ai mo tangata uma, le ola whawawau. Ia tu mau I lau a fio, lau lava vi inga, nei se ia o lava I le whawawau. Le atua mi o tō nue, mātou te ole atu, ina ia e alofa ma whaamangalo mai mātou. Ue e wha I mai au wala e tele, ma whai ei o na mātou I loa lau a fio. Whaamangalo mai mātou lo whanau, I loa mātou le whaalonga mausitai. O mātou le whaamaoni, I o mātou tofi matiute. Ue e wala awina ai mātou, I te tonu lau e ka le sia, le au talavau, I te tonu o ainga, ma mawhatanga ese. Whaamangalo mai lo mātou whaamoe, I lo mātou lava maalosi, ma lo mātou I loa, ai wa whaangalo lo a fio. Ua tele ma le ana no ai o mātou se ma angasala, le ali ia whaapale mai, ma ia lava pele ona sai. Awa ue I loa masila fia mea uma I o mātou loto. O lea mātou te tatalo atu I loa fio, ma le loto wha mawalalo. Ia wha mangalo mai lo mātou I whonga.
maisi mātou tangata umalava. Ia avea ia le totopa ia Yesu Keriso. Na malio whaalava au I lunga le sātaro. Ina ia whamamama whamangaloa I mātou umalava. A o mai tamā. Ina ia o mātou I loa. Ano o atu I o luma. Ma le lota salamo. Ma le ola whaafawina. Ina ia tu mauai mafutanga wavala lata. Ma loa fio. O loa mātou whaatresinga lea. E ala atu I le soafo Yesu Keriso. O loa mātou lii. Loa mātou whaola. Ua e whaafofonga I la mātou whawhetai, ma la mātou whaatoisenga. Ai o nisi ia oa mātou manaonga, whamanuia ia mātou ngā luenga ma aonga, e le nei tausanga ua amata. Whesoa soani le mana o lao fio ia mātou fuafuanga, whale aonga o le nei tausanga. Tamā, o lo whangia Tupulaga talavou, o la mātou Pulega, lawe ai mai I mātou e whaso songa, a le tia holo ma ana mai lei. Ta pena e lau a fio lo mātou o langa talavou, I so se walaowina mo le manuia o mātou aienga, o nuu, ai mai se lau ngaluenga pa ia. Wha manuia I wha tamā ma wha tina o a mātou o talavou. A mātou wha nongo I lau whetalai, mai e ala e lau au ona folofola. Ta tala la mātou wha longo I nā ia lango na ina e o mātou loto se whiau, ta ua mo I mātou. O nisi na o a mātou talotalonga, wha tasi ma manaonga lilo, o mātou loto, ia whaia I ai, lo finangalo, ai awa lava o mātou loto. Ona o lo swafa mamalu ua mātou tatalo atu ai. Amen. Thank you. Love time. Thank you so much. Well done.
ua o mai le taimi o le autou sila ai i tā penanga o whaevangalia ia au talavou taito tasi o le tātou Pulega. Ia o le awanoa le nei e tuina atu le fonga o le tātou Pulega nei, whiangainga ia au lai ma le whalitua ia li tasi. Ia ma le au talavou mai i whanua fau, ia o Lotu awanoa le nei, wha mole mole. Sa tala fo i le awanoa, i le whaatamā ma le whaatina i le sunga le whiangainga ma le whalitua. E aua ia i le whaatinonga lea, o i la tātou i loai pe na ol vaenga i au ngā mea pe le ai. Ia, sumai, tala mai a o Lotu awanoa le nei. Whaatalofa atu leo talavau mai Newlands, i lau susunga toa ina whaatonu ma le whaletua. Susunga whaawhengainga ma whaletua, leo a whionga taita i whono a au talavau le Pulega ma lau whaletua. Ia whaatalofa foi au talavau uma o le Pulega, ua mawhai ana whaatasi mai le nei afi. O le ata mawhai atu le mātou au talavau, mo se sau foi mo le Lotu a Tupulaga i le amatanga o le nei tausanga. O le autu o le mātou aitema whapea, o le talavau e whaaloto lue ia keriso, e le maua alona whaasinomanga. A o le talavau e whaatalitali le ali, e whaola ina, ma mausali o nāla uma, mai whaafita auli o le nei o langa. Sauni Newlands. Oh
tu whaatasi o tau ao. Awe stata tōko. Tupulaga talavou. Mātango fiel whaatinonga. Ua ngalo. Mātango fiel whaatinonga. O le taline nā whanau. Tu sai ma le whaatinonga le nei afiafi. Lau sunga le whai lau tusi o le tātou Pulega ma lau whalitua. Ia o le au talavou ma le kalisia mai. Ele elfou. Ma lo tāpena whaafitai sauni. Vi ia le ali whaamanuia. Ea, wa tātou o mai le au talavou. Sunga le whaafia ngai a whaafuti mo lona whalitua ia eknita. Ma le pa ia o le kalisia mai loa hata. Su maya tala mai au. Ma le whaalo alo. Eknita sumai lumai e te siva i tamaiti. Sa, o leo alatu le wala ulia whapitoa le teitai fono mo whatamam whatina. Awale tu la fo ina nei tamaiti. E tua i le awa ma le whalo alo tele e te tawai. Tautawa fo i ma le mingau. Ai whatulou le paia lea o saunei. E whai masui o mātou whaleanganga. Le lau le au talavou la iti. Ma le ekalesia mai loa hat. I le soi foman malo Yesu Keriso, le ao le ekalesia. E whatalo whatuai i lau sunga le whaife auto ina whatonu, vai ngā au liko ma le whalitua. Whatalo whatu i le taitai fono ma le laulaua au talavou. Whatalo whatu foi i susunga i whawhengainga ma o la tau whalitua. Peres tene ma taitai fono au talavou la iti, i whalisata i tasi o le Pulega. Ma le paia mo alunga au talavou, whaapere no wha e kalesia. Whaafeiloa ai atu fōi i a inga, pō mai e masani. O mawhai o na tātou mā futa i le lotu mō Tupulaga o le nei tausanga luafe luas Tofaeono. Mā lo le soifua, mā lo le fōlau. O le au talavou le nei aloha hat. O le a whaiso mātou sao mo le sao mō Tupulaga i le nei tausanga. O le matao i le alii, o le amatanga le o le poto. Ana matao le perfeto sapakuka i le atua, na tele mawaina le poto. Le poto mai le langi, le ana maala mai loa, i le whaalinga mai le atua. O le poto mai le langi, o le poto sili lea. Usi lau se sila malau mai moa. Ole
E leia sisi na o mea yo eknita le na o mea ne. Matango fiel whaatinonga. O le mātou whaaftai lea. Lau sunga i le whiangainga, whaafuti ma lo whautua ma le pai o le kalisia i loa hata. Ma lo whai o le whaiva. Ma lo le tāpena, ma lo le sao. Whaaftai tele, mo lo utou sao. Whaamanuia le atua. O le whaitawina o tuispaia, o le afongaina le afine ia tō fia i tāp. O le whaitawina o le tuispaia, tusi ma le whingenga suai, o le tusi a le peo wheta o sapukuka. Sapukuka i non mata upu e lua, o le a o whaitau ma le whai upu mua mua, se ia whaangata i le whai upu e wha. The reading from the Old Testament is from the book of the prophet Habakkuk, Habakkuk chapter 2. I shall be reading from verse 1 to verse 4. Whaafunga mai i le whaitawina o le tuispaia. O te tū i le mea o te leo leo ai, o te tū fo i au i le olo, o te wawa ai fo i, ina ia o i loa, pe sea se mea whetalai mai ai o ia ia te au. Pe sea fo i se mea o te tali atu ai i lau whinaunga. O tali mai fo i lea li ia te au, o whaapea mai, ia e tusi le whaalinga, ia e tongi i papa, ina ia momoe o ia i lena te whaitawina. Awa le whaalinga o tuuina, mo na aso o tuupoina, ai tautala mai, pe ao o ele iunga. Ele pepelo lava, i ui lavi ina tuai mai, a ia whaatalitali pe iai. A wae o mai lava, ele whaatuai mai. Whauta, o leo o whaafewhete ina, ele tonu lona lotu i tonu yati ia. Au leo a mio tonu, e ola ia lona whaatuatua. I will stand on my watch and station myself on the rampart. I will look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. Then the Lord replied, write down the revelation, make it plain on tablets so that the herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end, it will not prove false. Through it linger, wait for it. It will certainly come, it will not delay. See, the enemy is puffed up, his desires are not upright, but the righteous person will live by his faithfulness. Ia whamanuia mai le atua I le whaitawina o le tuspaia. Ia tūmau atu ia te ia, le viinga, nei maseo I le whaavau lava. Amene. O le a tātou asiasi I teile malai wālele. I lau sunga le whiangainga ma mea, ia ma le whalitua ia tina, ma le paia o le kalisia lau talvau laiti mai Ueligitone. Ia o Lotu avanoa lea ma le whaaloalo, su maia ma tala maia au, ia e au mai ma momoli mai lo o tau sao. Ia le aso o Tupulaga. Ia, e mua ona whaatalo whaatu I lau sunga le tama whaatonu ma le whaletua. Whaapea lau au whengaluenga pa ia le atua o le tātou Pulega ma o tau whaletua. Whaatalo whapito I le awhionga taifono au talavou I lau sunga Tofaeono ma le whaletua. Whaapea le mamalu au talavou le tātou Pulega. O le atau mawhai atu le au talavou a tau ti anga matina. O mātou mātua whaaleanganga ma le au talavou la iti ma whanau o Ueligitone. A waso mātou sau o le aso Tupulaga o le nei tau sanga.
E mamali atu ai mātou whaamanuianga, mo Tupulaga uma le tātou Pulega, a wale toia mataina, o a onga mga luenga o le nei tausanga. Ia vi ia le alii. Ia usi mailo sila sila malau mai mua. Whawhetai mo le mātou awanoa. Đấy. Ulangan talavou, matango fiel fatinonga. Se leo tele, matango fiel fatinonga. Ulangona na ole afiafili nei tupulangan talavou. Lau sunga ile fea ngainga, ma mea malo faltua ya tina, malpai ole kalisia. Ulangan talavou mai Ueligitone. Ma lo ta pena, taimo Lotu sao. Ia umumoli mai. Ya wal fa mo Tupulaga talavou ole kalisia wao. Fa aftai tele, manuia le tua. Ke reveta. Ia malo faltua. Ia malpai ia fo lau talavou. Ia nei tu ole vai. Hard Valley, ia sumaya matalamaya au.
o moli mai lo to sa wa al fa mo ne yaso moli I le suafa o Yesu Keriso, lea o le ekalesia, e whātalo whātu i le susunga i le whawhengainga, ia ke retsa ma whanai taua, ma le autalawau a hapeli, i lau susunga i le toi ina whātodu, ma le whale tua, ma tua penisione, pa ia o le au whaingawenga totofi, le pa ia o le Pulega, ma le loa loa o le mafutanga i le nea susa o Tupulaga. Usi mai le sila sila ma le maimoa, I se tama whainga pai a Tupulaga a hapeli, a wā so bātou sau I le aso sa o Tupulaga o le nei tausanga. Whaapitai. Tupulaga talavau, matagofia le whaatinoga. Se leo te tele, matagofia le whaatinoga. Lausunga le whiangainga te umalu malo whalitua ma le paia o le au talavau I Hard Valley. Ke o langona na o le nei afiafi tupulaga talavau. Ia le ali, whaautai mo Lotu sao, ai me se foi le tāpenanga. E matagofia I le nei afiafi. Whaaftai,
I ale ali whaamanuia le tua. Praise and worship. E mō lava na whaatalo whaatu le pa le tātou Pulega le nei awhiawhi. I lau sunga le taitai o le nei Sauniga, whapea fo i lau sunga le toi ina whaatonu ma le whalitua. Le pa o le au whaingaloenga ma o tau whalitua, le mamalu o le tātou Pulega, ai mai se le au Tupulaga talavou, o lo au tu iai le nei Sauniga. Ua tau whia lau nei tangata vai, e tā pena ina se tātou whiau, a wale a sa Tupulaga. O le launga le swafa mamalu o le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia, amene. Ua mau le matua le launga, ma le tusi sa tātou whaitauina mai le whenga inga tuai. Tusi a le perofeta sapakuka, a olona mata upue lua. E fia whaonga ina le whai upue whafonga o te toi whaitauina. Whauta, o lea ua whawheteina, e le tonu lona loto i te tonu ia te ia. A o le wa mi o tonu, e ola ia I lona whatuatua. Look at the proud. Their spirit is not right in them, but the righteous will live by their faith. O le manatua tu mo le nei aso sa tupulanga. E whape whiana tātou tūlai, o se tupulanga whatuatua.
e whape whea ona tātou tūlai, o se tupulaga whātuatua. How do we rise as a faithful generation? This year's theme is the question. It reflects the nature of Habakkuk portrayed in the book we've read. The book of Habakkuk is the story of the prophet who asked questions and then received answers. Habakkuk is one of the minor prophets who lived during the pre-exilic period of Israel history. Precisely, he was a prophet of the 7th centuries BC who worked in the southern kingdom of Israel, also known as Judah. His name may have come from the Hebrew verb habak, which means to fold hands or to embrace. According to Martin Luther, his name echoes exactly what he did for his people. Habak embraced his people to comfort and uphold them unto the Lord. O le manatu au tū o se fesili, longo winga o loo tau sa ili se tali. Ma ua o ngā tasi ma le tūlanga o loo whaamatala ina le tusi a le preofeta o Sapakuka sa o tātou whaitauina. Sapakuka sa whaia tiu te wha preofeta, a o lumana i le whaatawhea ina o sa yuta. O se tasi o preofeta la iti, sa ngā lue e wha i loa le finangalo e le atua mo sa yuta i le fitu senatori a o lumana i mai le me awhio mai o le Mesia. O lona ingoa, e sau mai le upunga lue le ngangana e peru, pe a whamatala ina o le opo po le fusi. E tu sai ma le manatu o Martini Lutelu, o lo o whamatala ina i le ingoa le preofeta, lona lava wala awina. As mentioned, the book of Habakkuk is the story of the prophet who asked questions and then received answers. The book of Habakkuk begins with the prophet's initial question, asking, "How long, Lord, must I call for help and you do not listen? Or cry out to you about violence and you do not save?" And the book of Habakkuk ends by giving his final affirmation after having received the answers as this: "The Lord, my Lord, is my strength. He makes my feet like those of a deer and enables me to walk on mountain heights." Throughout this book, Habakkuk's main problem was why God was not doing what he promised to do, specifically delivering his people from the violence with which the Babylons were threatening them. The prophet wondered how God could use an even more wicked nation to discipline the wicked Judites. His book is unusual among the prophetic books in that it tells a story, which is similar to the book of prophet Jonah. The book of Jonah explains the prophet's failure to sympathize with God, whereas the book of Habakkuk explains the prophet's failure to understand God. Jonah deals with the problem proposed by Nineveh, and Habakkuk deals with the problem stood by Babylon. Look at the proud. Their spirit is not right in them, but the righteous will live by their faith. The verse in itself suggests the difficulty that Habakkuk faced, and it also highlights his declaration following his own struggle with his own faith. As we look closely at this verse, it highlights two contrasting viewpoints in all of our lives. One, we have a swollen, proud, conceited person. This person is full of themselves. Two, we have a person who is full of faith. He or she is full of God. The difference lies within the attitude. One has great confidence in themselves alone, and the other has great confidence in their faith in God. The central affirmation of Habakkuk is the last part of the chosen text. The righteous will live by their faith. A ole a meo tonu, e ola ia ilona whātuatua. The three key words in this affirmation are righteous, live, and faith. Righteous, live, and faith. A meo tonu, ola, ma le whātuatua. Romans 1:17 reads, "For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith. As it is written, the righteous will live by faith." This emphasizes on righteous. Apostle Paul's concern in Romans was with the righteousness of God and how people can obtain it. Hebrews 10:38 reads, "But my righteous one will live by faith, and if he draws back, I have no pleasure in him." This emphasizes on live. The writer of Hebrews stressed the importance of living by faith as a way of life and not turning back to Judaism and living by law. And finally, in Paul's letter to the Galatians, chapter 3, verse 11, it reads, "Now it is clear that no one is justified before God by the law, because the righteous will live by faith." This emphasizes on faith. The apostle contrasted salvation by works and salvation by faith. So it is clear that this one statement,
the righteous will live by their faith, holds a key significance in our lives as people of God. Habakkuk saw the proud flourishing. He saw crookedness all around him in 100 different manifestations of evil. He also saw the righteousness who were trusting in God, oppressed, threatened, and persecuted. Specifically, he saw the proud Babylons who did not acknowledge God, gaining more and more power. They appeared to be the ones who were truly alive. Whereas he saw the people of God who were trusting in God, losing more and more power. They appeared to be headed for certain death and extinction. But most disturbing of all, the prophet saw God doing nothing. A lot of us have been in this exact position before. When we sit a difficult exam at school, or when we're getting ready to sit a tough sports game coming up, do you cry to God for an answer? When we're low on money or unsure how to get by with essentials, do you cry to God for an answer? Or when we're going through a falling out with our own friends or even our family, do you cry to God for an answer? When we cry to God, when we ask him why me or when will he fix it, sometimes the answers we receive aren't always immediate. And sometimes the answers we receive don't always satisfy or they don't make sense. But this is exactly where we're meant to be. Life is messy and life is a struggle. But if we hold on to our faith, continue to stay patient in his timing, God will always have an answer for us. In the hour of Habakkuk's crisis, God spoke and revealed the truth. Faith is the principle that leads to life in spite of all appearances, and pride is destructive in spite of all its appearances. Sa fesili le pero fetso sa pakuka i le atua il mata o pumuamua. Ai ina ua tali le atua ma ua malama ona ia tau tino lea, bei ona ia il mata o pumulimuli. A ole whaafita uli o le pero fetsa, na fesili nge ai le pui ngā le atua, o lona nuu filifilia, bei ona ia fola ina. Bei ai sea ua whaatanga e le atua tangata e le tali tonu ia te ia, bei o kaletaia. La tau te whao o le leanga i tangata tali tonu, lona nuu o Israelu. I le manatua sapakuka, e le tatau i le atua. O lo la tau papa e malu ai le nuu na ia filifilia. Ona whaato i laloina Israelu, i se malo si anga whaapau. Awa e le aise atua e tusa ma le atua Israelu, e whaavavau lava ia. Ai a whai e olo palaina Israelu, o le tau maua laloina lava fo i leo lo la tau atua, ma ua fōlinga ai, ua le tali mai le atua i ona tangata. A o le whai upu ua whai mamatua, o le whatu leo le tusi o sapakuka. O le o ngā tutonu leo le wheau, o lo o finangalo le atua e whai loa i perofeta. E lua i tū a inga tangata, o lo o tala no mai ai le whai upu e wha. Mua, o le tangata ua whawhewhete ina le loto wha maulunga, ua manatu i wholava ia te ia lava. Ma le lono lua, o le tangata whatuatua, le tangata o ia te ia le atua. O le esenga, e lafo tuina le tangata wha maulunga, ai o le tangata meo tonu, o ia te ia le whatuatua, e wha o leina ai. O le fesili, e maua whape whea le whatuatua, lea lava na toi moni mau sapakuka. Lea li ie, ua o whaalongo i le tala ia te oe, ua o matau ai. A o le moni mau le whataoto, o le matau i lea li, o le amatanga lea o le poto. E maua le poto ina ua matau, ona lama lea i le tala i winga lea tua Israelu, lea tua lea li, o le whao latanga. Tupulaga o le Pulega Wellington e Saute. O se wha manatu leo le tala lei mo i tātou, a o anga atu lo tātou wa ai whiau, ngā luenga, ma oa o ngau lenei tausanga. Ia tātou nau ia pei o le tangata na whaatua tua i le atua, lea sawa ai e le perofeta i le whaalinga. Ai leo o le tangata wha maulunga, na whaalango ia te ia lava. A wai le tau nuu i se unga lelei. Ua manino, o le tangata whaatua tua i le atua, e wha o laina, ma wha sauina. Ai tātou te maua le whatuatua, ina ua whaalongo i le tala mai le atua. E whape whea lao na tātou maua le tala mai le atua, ma tātou mātatau ai. Tātou te maua, ina ua tātou sa ili ana o fionga pa ia. O la le apostolo Paulo, e tupu le whatuatua i le tau longolongo, o le tau longolongo atu foi,
o i le awhionga le alii lea. O le fia i awhionga le alii, tātou titula i au se tupulanga whātua, ma tātou manu mālo ai lui tau le ola. If you're going to be anything in this new year, be the person who the book of Habakkuk describes as someone who is full of faith. I know it's common to hear the words to let go and let God, or to trust in his plans, and I know at times it may be repetitive, but there is nothing more truthful than that. So be so full of faith. Carry him wholeheartedly throughout the way you ngaloe and sautua within your ekalesia, your own homes with your ainga, while you're at school, and even within your workplace. I encourage you to speak to God every day. Keep asking questions, keep reaching out for help, keep strengthening your faith, just as Habakkuk did. So when the time comes that God reveals his answers, in his own time, according to his will, we will live and rise as a faithful generation. E momole atu le whawhitai lo sunga le whawhengainga Fereti Tutuila Tofaeono, a wā le nei awano whaaro o e tu uina mai, a wā se whiau mo Tupulaga le nei Pulega. E whia momole atu foi le whawhitai nei o mātou whaaleanganga, le sunga le whawhengainga wa futi ma le whalitua ia Agneta, whapea le mātou e ka alesia, a wā le tapua ingo le whamoe moe mo le nei aso. Manu e tele lo sunga le tua ina whaatono ma le whalitua, le pa ia o le au whaingaluenga ma o tau whalitua, whapea le mamalu o le potuputonga, ai ola matutu pea le tupulanga le tātou Pulega. Ia tātou manatua upua sapakuka, to look at the proud. Their spirit is not right in them, but the righteous will live by their faith. Righteous live in faith. A mio tonu, hola, ma le whatuatua. This is how we will rise as a faithful generation. O le whatuatua lava fo'i le malio ma le toisoi fō manu māloa kiriso, e whaola i nai tātou i le whaolatanga e whaavavau. Tū mau i le atua lona lava viinga, e o i le whaavavau lava. Āmene. Se taimi ona saunoa la i o le tātou tamā whātonu. Sai marangaluenga o le awhiawhile nei i le au waa nei. Le tūtau anga vale, ia malo i tūtau mtau. E mei sea le whiau to a mai a ona whaa tino mafufonga ina. Ia o le launga le tō mtau ina ai le pa ia ma le mamalu. Ai mei se lava o tau whanau Tupulaga talavou. Ia le ali i ono le ngaluenga. Alo ina ia a ule fatu i se ele ma se loto le le. E tupu ai se moe moe fau. Lea wa sau noa le tofi filia o le neia fiafi. Wa mole mole a natu ma le IT team se tu wa nea i lunga le amatanga na o le atonua. Te tausanga atu i Tupulaga talavou. Se o tau whaitauina le vaenga lea whaitau. Ele toi whaia si launga. Ele toi whaia. Wai se ele launga lea wa uma mtapena. Au le vaenga leo te fia whaamawhana ai mo o tau. Le vaenga leo te fia whaamawhana ai mo o tau. Le anga leo se e lo o tau sa. Ia o tau, oli, i lea li e lea unoa. Rejoice in the Lord always. Nea ia si o tau e leisa na wo. A whaia iei sa wo. Ai o se wo ele fia i le. He is not a good friend. O le wo le. O le wo e fia i le i na te o mai o i le e pe ona iei le a fiafile nei. E ini so whanau e se fia to anga i le lotu. Au sili ai sea. Ona e te fia i le. Ai wa mātu tua.
o leo toi ai le fia le na. O la ausilio le alme usui ai. O le autu le na o la ufa ama whanawhana i le afiafi le nei mo o tau. Ia o tau oli i le alii e le au noa. O fia i la tau e se wha maoni i le atua. E le inu i se ava malosi. O le ane. O ta ango fia le ava malosi e le itaitai. Whaalongo atu i sa moa i Tupulaga talavou. Matau tia. Ai mata mai. O lo tau mo whai ne ka le si e whai se la vea. Not a day goes by without a sort of crime is reported on the news. Think about domestic violence. Think about people's attitude to wrongdoing. O fear ma fua mai ai. Sometimes you will think that a life of crime is absolutely normal. Masalo le ia te tau le mafuanga. Maybe human rights. Pele lei pele anga. Ai whai mai o le ia te tau. Au lau fasili, what is human rights? One of the biblical scholars says, an overemphasis on human rights is one of the factors leading people to pull away from the church, to pull away from the family, and to pull away from God. O le matau tia lea, o le ia te tau lea tātou te taulangi. Alongo le mai. So how do we begin to fix this mess? We need to change our mindsets and we need to change our attitudes. So however you came this evening, I want you to shift yourself and listen to the voice of God. However you came this evening, I want you young people, to rejoice in the Lord always. Ia o tau fia i lele. O le isi o a fitaulia o le lua olu lima o lo o amu o mai ai le lua olu onu. O le lotu o le whalonga tau le ustai o le pepelo o le whaifia au sa whai le lua olu lima o lo o amu o mai ai le lua olu onu. Leave your issues in 2025. Na e o saunuanga ta mawhaatonu i tonu o e mātou te le o mai. Sa ili po le ale fina ngalo le tua mo oi. Ma whao ngā te tau le ola ma awa noa wo tau mau. Ne ngalo ia te au le launga māta ngō fie. Tau sala ia luisa. Lo tau sia o tau sangalen te pia o ke topa. Na ia sau noa ia whapea. Ia e awa i lo ta māma lo tina. Honor your parents. Se whai whātasi pea o tū la whono lea. Se whai whātasi ia e awa i lo ta māma lo tina. Ia. In English it says, so you repeat after me, okay? Honor your father and your mother. Honor your father and your mother. That your days may be long. In the land that the Lord, your God, is giving you. Tāua mo o tau le whai tau lea. Tāua mo o tau le whai upu lea. Mai, o lau le vai whawhai whiau. Nei tau sanga i tele ngā lue ai. O e se ala wa ai le vai tau le nei. Mai le leo na whai e o sa upa ma whana whana. Mo o tau. Mai la tau le mata mai. O ma le whono
I mālua I le tausanga lente nei lua o lua lima. Ia me. O waru li kōti mulinu. I ki mai le tu spasi e whamauni ai sua whamatai o lo watari. O le whale whamasino i le tae aulena. O lo o tu ai le teine talavou e peia o tau i enu mai. O lo o whaia le whamasinonga o ia malona tina. Fix the problem inside the court. O fiu le tina e tau mawhai. Hawa e sao le tina i le mtau. Talo whai. Listen, young people. Ele suia le upua le atua. Nothing can change the word of God. Those who honor their parents will have a long life in the land given by God. How many times that your parents have been shedding tears because of you? E inisi matua. E mese ana o tātou matua matutua. Tau sa ili tā vale e o mai e le lotu. Atu ua foi le lotu, o le mea lava i tasi. E whātari tali po ai e mau ai se lifi a le laife ola whanau. Ua whaifo i tala i nei mātua mātutua, o le o mai le lotu ua mamai ai. You young people, please, be careful on how you walk in this life. And be very careful on what you say. Ai mai si toeina. Mam, tau ia fufulu taipu. Tau ia faise ta me ai. Ai fesiri lo matua. Ai se awai. Ai tari si toeina. Because I'm scared of my son, I'm scared of my daughter, and our children are nowhere to be seen. Sa ili so swani solo nai matua. Au le lai so I fua whanau. And our parents may think that this life is appalling. And they may say that they are ready to go when that call from heaven comes. Siri ai leo I le nu e ngalo ai mea. I lo le no nofo mai pea wale ai se fia. Le la umala ufa malo si au mo o tau wha mawhanwhana. Ai wha longo le mai o tau, mai la tau o lai mata mai. Let me tell you this, very important. E te whiua tau ma whai la waonga. E te whiua tau ma whai la ngā wenga. E te whiua tau ma whai la utalonga. Whether you work so hard, whether you study so hard, whether you train so hard, nothing good will happen in your life. And it seems you are carrying that curse upon you in your entire life. Silly, I say, why? Because the Bible says, honor your parents. This is the word of God, not my word. You young people, just listen to the voice of God. Rejoice in the Lord always, and I will say it again. We are to waonga. We are to ngadwenga. And we have a umole auto sava liole ne tausanga. Ile alofa ole atua. Praise and worship. Ia to oli ile ali. Ono Yesu. Amen.
atu i le au taravau mai karileia. O mai loe whaatino mea na o atu. Ia i Lotu avanoa lea ma le anganga whaaloalo. E whaawheloa i atu ma whaatalo whaatu i lau sasunga i le toi aina whaatonu ma le whaletua. Whaatalo whaatu i lau sasunga i le taitai ma le whaletua. Le au whainga luenga pa ia o le atua ma auto whaletua. Ai whapele pa ia ma le mamalu o potopoto mai le nei afiafi o whapito mo Tupulaga talavou. O mātou nei o le auto lavou la iti mai petone. O sila malo mai moa. Christ is born, the reason for my joy, my joy. Hallelujah. I rejoice, rejoice, cause Christ is born. Everybody let me hear you sing it loud. Christ is born, It's born. the reason for my joy, my joy. Jesus, come on down. I rejoice, Everybody, let me hear it now. Christ is born. Everybody, let me hear you sing it. Christ is born. The reason for my joy. My joy, I rejoice. Christ is born. Everybody join in to sing it. Christ is born. Hey, the reason for my joy. I rejoice. Let me say you now. Christ is born. Everybody go
tai tele lava. Au tai tele lava I lau talavou mai petone. Ia molo tau sao. Sai ma le wha moi moi o le tātou Pulega I le neita tau sanga. Vi ia le atua. Wha manuia le atua. I ono ngā ruenga o wha tino. Au ina le tātou fua. Le nganga le pe ona mātou suina le nei pese lo mātou tua. O le whailo le loto whaaftai o lau whanau. Ono le tamau ainga na e amaya. Le au fua iso na vaenga. Le atua lo mātou tama. Mātou te talo iau whamanuianga. I e lofa mai e whamanuia mai. I e lofa mai e whapaia mai. Ta lia ma whaongai nai molo mātou wola whatau wa. E tau tuai lo malo. I lo lava suafa Yesu Keriso mātou te talo ai. Amen. Ea ua tātou o mai le pātawhiti o tātou whaewangalia.
Tātou anga i lunga maunga. Lau sunga i le fonga o mta ngā ruenga ma lo faltua i pitau ma maresa. Ma le pa ia o lau talavou ma le kalisia wainui o mata. Su mai matala mai au e mo moli mai lo tau sao ma le angang whaaloa. A velo leo whaatsawa e whai mafunga tau moli moli o le mātou whaleanganga. Le sunga le whawhengenga i a utipo ma le whaletua i a marisa i putau. Mātou te whaatalo whaatu i lau sunga le toa ina whaatonu ma lau whaletua. Whaatalo whaatu i lau sunga le taitai ma lau whaletua. Le au whainga luenga pa ia i sunga whawhengenga ma tau whaletua. Tupulaga talavau le tātou Pulega. Whaapea mātua. Ia malo le soifua manuia ma le langi mama. O sina saula i titia le tupulaga talavau mai wainui mata. Usila o sila malo mai moa. Saute. So awa iti toi patan ai tu la ilo masamani man furi toi me ale la rolan it's a move ai le ati so ya yesu awa etuma wolo na file tia ise lo mea ale la no la eti bisatani fo imai no so ya yesu awa etuma wolo na file tia ise lo mea ale la no la eti bisatani so awa etoi patan atu la ilo masamani man furi toi mea ale la no la eti mu ai le ile asa ole afi hey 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 so ia no pode ser dia de hoje oia la vale olo fa amoe oia elo como le fa amaoni ele solo ele ilava e na sole leama na e fa ya ide aleanga sana wa ipa e toi aweanga I leama sala so awa e toi fatan a jula ilo masavali man uri toi me alela rolan
te mu ai le afi foi mai no so ia Yesu awa e tuma olo na pile tia I ese lo mea ale la no lang e ti pisatani foi mai no so ia Yesu awa e tuma olo na pile tia I ese lo mea ale la no lang e ti pisatani so awa e te toi patani ai tu la ilo masamani mai furi toi mea ale la no lang e te mu ai le afi seki aka wa asion. Ea, malanga le sunga I le whengai ngai lana whono. Sunga I whengai ngai putau. Awa tu umal whatu tua ngai putau ya maresaya oi mea ia. E o tau si sila la ia. Ia vi ia le li. Matango fier whatinonga. Se leo te tele. Matango fier whatinonga. O le tali lea le whanau. Ka ia mawi inga o lea tua le tāpena. Ai malo tāpena, malo sauni. Sunga le whengai ngai pitau, mal whaitua e maresa. Anei se lau talavou ma le kalisia, wainua mata. Molo o tau sao wa mamoli mai. Whaafitai, whamanuia lea tua. Tawalunga, tātou o le tūlai o. Tātou mātua o le Pulega ma le mta ngaluenga. Apahata, sumailoa. So mai loa mo moli mai la o tau sao. Wha mai ai tātou wha moe moe le nei a fiafi. Wha mole mole. Shailo, sau loa e mua mua I luma ai. Polo atu vaenga le ia oi. Tula I le ava, ma le wha alo alo. A vea lau leo e whai masui o mātou mātua, le susunga I le whaiwhi auto ina wha taunu ma le whale tua, wha pēa Tupulaga ma wha nau mai apahat. Mātou te wha tālofa atu ai, I lau susunga le tai whono ma lau au waa, wha pēa le mamalu o wha whengainga ma whale tua. O tātou mātua pensione, ma le pa o mātua, ma le tātou Pulega. Wha pitoa le wha tālofa atu I au uso, ma tua wha whine o le Pulega, alo le pale, whaftai le langi mama. O le a tama whai atu apahat, a waso mātou sao, mo le wha moe moe o le nei afi afi. Ma le wha alo, whaftai. Fire.
Ia o le taualunga le nā o whaevangalia. Ia o le wha moe moe o Tupulaga talavou a le kālesi au au. Tualunga nei o tātou mātua o le Pulega ma le mtanga aluenga. Le au talavou mai a pahat. A mai se tātou pōpō wha mole mole. A taitele lava ia te olua mātua mai se le au talavou ia ma le au Lotu mai a pahat. Ia leo mo moli mailo o tau sao. Ia i whātinonga ma le wha moe moe o Tupulaga talavou. Ia le nei a fiafi. Ia le ma vi inga o le atua ai malo tā pena a tai sauni. A manuia le atua. Le avanoa le nei e walau atuai ma le whaaloa le tele. Tātou ta mā whātonu. Sunga le whaiwhau toina o le komiti whātonu ia vai ngā auliko. Ia su mai e muli atu san saunoanga. Whamanuia ia ma le whamalo. E tu sai mo tō whaiva lea wa amata o na wha ngā solo le nei tausanga. Ma le whaaloalo whaafutai. I le swafaman malo Jesu Keriso le Arkaresia. E tula ia tuai le ava mani mi ngā o te tau wai, tau tala foi ma le whai tete. Au te lei sopo ia la le pā e whaalanga e mo mua lava no whātulou. Tulou na le pa ia o le nei Sauniga mamalu. O lo fio ai le atua soifua. Ia e whātalo whātu i lo sunga le taitai o Sauniga, lo sunga i le whawhengainga vai ane lo fionga le taitai whono au talavou le Pulega Ueligitone i Saute ma lo wa. Whātalo whātu i sunga i whawhengainga mautou whaletua. Le mawe se ese o tātou Pulega i on tūlanga whalupea. Le sunga i le whonga le Pulega ma le whaletua. Ia le vai foi whale oto le su mai le sunga i le whailautusi al mtanga aluenga ma le whaletua. E le pa ia malua. Le matua ia malua. E meise matua a inga mo wo, mwhaintatu whaitapu i whatasi nei a fiafi. Al whatalo whapitoa, ia te utou wala mwhanau le tātou Pulega. Ma lo lava le soifu manuia ma le langi ma tafi. Ma lo foi le tatalo ma le nof tapuai. Ma le whamuli le mamalo le tātou Pulega. Sa tātou vala i na yaso, ma na iwa yaso. Ono nisi o whanutanga. A ta male ka alisia i mesi le whamoe moe. O le mawhitanga. A to ina a Tutuila. Ia ma le komiti le autoina le tātou e kānisia. Ia ua i umanuia me oma i le lofa ma le anga le atua. A le nei a fiafi, ia a vela u leo whātau waa e whaima whonga tau mamoli al mamalu lea. Moli atuai lea nganga whaafitai lau sunga i le teitei whono, lau sunga Tofaeono, ma lau waa. Mo le tātou tāpu inga mātou o whira nei a fiafi.
fia lava mulu tai atu, I le tātou Sauniga, la loi folou taitainga, ai mai se lava le Saute au, alam whanau, malo whaitau tuspaia, malo tatalo, ia mai se ia le afine ia mele, ia sa vea mo tātou tofi whapitoa le nei ia fiafi. Ia whamanuia te le atu le atua le sunga le taitei fono, ia whapea alam whanau nei. E se le maa nei o le wawai atu le whao ngā te tau o mea alofa le atua, o lo ia o tau le whanau. Ia le whanau ue, o le aua, sau noa le taitei fono te sau e, whai se tala ma se whamanuia mo o tau. Ai maa nei o le wheau al tātou tofi le nei a fiafi. E tō matau I nai ma whapenga I nai o tau. A wale a matanga a onga ma ngā luenga. A o tau mawhai e tau a whai le message po le launga ma le wheau a mele le nei a fiafi. E tolu a wha, 3 Fs. O te tau a whai ai le launga a mele nei fiafi. Ina ia vea o tau ma Tupulaga whātua pera o tū waile ni a fiafi. To rise up as a generation of faithful warriors. Tolu la wha, o le wha mua mua, wha talitali. O le wha lona lua, o le wha tuatua, o le wha lona tolu, o le wha mawalalo. Wha talitali, I le atua. Ma nei le whea ua mele. Wha talitali le atua, awane I e vave vave. Awane I e vave vave. Awane I nau nau tele. Ai wha talitali le atua. Lua, wha tuatua. O le tangata e wha tuatua, moni le atua, le nsau nol tātou tofi, ta ua mi o tonu ina. Au lau wha tuatua, e le loso wha tuatua, pea solonga le lei, pea malu le tai. No, you cannot see your faith when the days are nice and sunny. Ftai lolo whatuatua, pea whaatia lo folonga, pea whasoa ina lo walanga. It's only in the dark times that your faith will shine. Ia ma le whalo na tolu, wha mawalalo. Humble yourself. Le wha mai tātou tofi. O le tangata whatuatua moni le atua, o le tangata e taua mi o tonuina le atua, o le tangata e iloa wha mawalalo ia ia te ia. Le tangata e iloa Pulega na Lotu. Awa lesi lava I vainga o tele o tātou le whanau. Ia, o lava na mo o tau. O le whamanuia le toina mo o tau, whao ngā te tau lo mālosi. Whao ngā te tau o wawanoa, whao ngā te tau me alofa le atua, o whai atu ia te o tau. Ia, le mamanu le tātou Pulega e mātua, o le upo le whaisalamo, o le whanau, o le mea alofa lea mai le atua. O le whanau, o le tau I lea mai le atua. O le whetaleinga Iesu, tu o tamaiti, awane I vavau I tamaiti, tu I tamaiti o mai a tia. A upo le poto, a wao le tama, a wao le teine, Iona, e mātutu ai, e le te mai ai. Ia mātu ai, o tātou tiutele nā, o tātou ngā luenga nā, o te tofi, ma wala ui nai lo tō soifua mara wola le atua, ina ia whawhanga lana lafu mā moe. Ia te tāno, ina ia whamanuia mai le atua, I ana ma whanau, I le amatalia o whiau ma ngā luenga ai meise a onga le nei tau sanga. I whanau ue, sei tutu lai, ai sei whaere te tāno e whamanuia ai o tau. Tulai, ia, mo ini mata, na whael tātou te tāno. Le atua le mātou ta mai whāwaue, mātou te whāwhtai. Mo nei o mātou whānau nei.
O me alo whataua we foi na mai mo I mātou. A wa mātou te tālo atu nei se ia lofa, ma e whapa ia, ma whamanuia ia te lātou uma. Ia moa I lātou le loto fia fia. Ia moa I lātou le tino mālosi. Ai mei se ia moa I lātou le anganga whawhauina. Ia e whamalia ino lātou māwhauwhau. I mea le lei ma mea o ngā. A waso lātou luma nai manuia. Ia lātou langona pēle fia fia. E māfuta I tutono lawe kāle e sia. Ma lātou I loa I te te le fili. Ma ana whaso songa. Ta mā, o mātou te talo whapito ma le nei aso. Ia e whapa ia ina nei o mātou whanau. Sauniga I lātou I le tino le mawhauwhau ma le nganga. A wā o onga ngā luenga. Ma fufuanga ma whamoemoenga ese o le nei tausanga. Ma mao mai lātou ni mala ma ni mea whaingataa. Ai taitaina I lātou uma e lou lava nganga pa ia. Ina ia lātou I loa aila wa fio ma le mamalu la wa fio Yesu Keriso. Ma sanga whātu mawina ai. Lo lātou whātua tu e la wa fio. A wa mātou wole wala watu nei mea uma. E ala le swaf pa io Yesu Keriso le mātou li ma le whaola. Amene. Amene. Iau tau mamana, whanau, manuia le tau sanga I whiamu ngā luenga, manuia ia le teitai whono, manuia awaa, manuia le tātou Pulega, ono Yesu. Amen. Kai. Tupulaga mai tātou pōpō mo le saunoanga tātou te mātātou. Nala se mea tau te toi momo o iai. Ia lea ua matu whamanuianga mo o tau. E a mata aila o tau whainga malanga e meisi o tau mwhainga uma o le nei tau sanga. Ina ia o tau manuia. Lea tu le anganga whaatai tele mai ta ele o le anganga. I lau sunga la whaiwhau tau ina o le komiti whaatono. Ia o mātua foi o le Pulega ma le mta ngā ruenga. Ia mo le saunoanga mātango o fie. E meisi o whamanuianga mo nei a tātou whanau. Whaafitai te le lava. Lo whangia fo e le atua. Lo soifua walawina. E ngata I tonu o le kālesia I apahata o le Pulega ma le mta ngā ruenga. E whapea fo I le kālesia au au. Ia manuia tele o lua o mātua. Ai le usuina le pese muli lea. E whiwhai atua sina utala la ititi lea. Utala o le o saunoa le tama whaatonu e whaaftaia le au waa ma le lautele o le tātou Pulega. Ai a tia uia I le whaingofia le ngā ruenga o le teitai whono. A wālana māma ona o le tausoa whaatasi ma le tuu mai o tau ao ma tau au. Whaatamā ma whaatina o au talavou teitasi. Ia o ngā mea ma whontanga. Mo le atu lau whaaftai tele lava ina I o uso tu lo o tau pa ia mo lo o tau ma malu mo na o tau whale tua. I lo o tau la lango mai le ngā luenga o au nei. Ia o seisi foi o tau a tae au. Anga le leile atua I lo o tau soifua le pa I o lau whai ngā luenga. Whaata māma whaatina. Ia la wale meo e tutu la me pai. Sanga wha ila ma whaatuku pele atua le fia I le ngā luenga. Lau au talavou taitasi o le tātou whalewhitu o le anganga fo I lea. E le lata mai pe tone le mea tau te susu mai ai. Ai tau ti o mai ai tau pati mai. Ona o se whaatala u lātu a au le tutu watu. Whaatai tele le pa ia o lau au talavou le whalewhitu o le tātou Pulega. Ai meise leo te lengo o tātou au talavou. Whaatai le wha maha popo. Le asa o tau si le wha tau mwhainga o le nei afi. E o le tino leo meo lo tau ti ngā ina e wha tino o hao mea umalawa. Ai le whaingo fie. Ia o leo sa unua ta ma whaatonu e whamanuia ia te o tau. Ia whaile nā mō tātou. Sunga I whai aonga o le Praise and Worship Team. Le sunga ia a tia ese. Sunga ia ta ofi, sunga ia maima. Sunga ia keke. Whawhitai tele ai le la lango mai. A o tau mai tau mai le so longa o le tapua inga. E lea ia se nā lo unofoa
Hau la tau ia sa tau soa whaatasi le ngā luenga. Pe ona iai le nei afi. Whawhitai le soa ni mai. Wa ngā luenga ua soi bua wala wina ai. I tu tonu e tausi ai a inga e meso le kālesia. O te whaamanuia ia te oto. Ia manuia o tō mano nei o tō tei tō lua manai o tō ainga. Ia whaatupu pēa e le atua le fia i o tō loto. E o whailo o tō soifua i le ngā luenga. Ai whaaftai te le lava. Ia awhi se tāla i tātou le sunga ia natu. Ia male IT team. A o tō sirisila e le wha ngā solonga o mea umaia. E le wau e whaatinoina. A o le tasi lewa aenga o alo ma whanau. I tu tono le tātou pūlenga. Whaaftai tele lau sunga natu. Ai meise i lātou o lo i tu tonu lava o le li o le le whaafoina o le mea nea. O te whaamanuia atu i a te o tau whaatupo e le atua lo o tau fia le ngā ruenga. Muri a ile o se tala. Lau sunga le whianga inga te umalu ma le whautua. Le lau o le kālesia i Hard Valley. Male pa ia o le ne e kālesia. Whaafetai tele lava. Mo le whaavano aina o le maota le nei. E whātau nu ai le wha moe moe le pūlenga peo na iai le nei afi. Anga le leile atua, wha manuia le atua. Ai meise o le soifua walawina le whiau ma le ngā ruanga. Ia o nei vaenga ia o te whiawhea. Ai le usuina le pese mulimuli. Ai manuia le pai o le pūlenga ma le tāpe atu. Whiau ma ngā ruanga o le nei vai aso. Ai meise o le ngā solonga o le nei tausanga. Tātou pese i le atua. I le pese se lau ono se fumaleono.
manuia. Mai ale ngā luenga wa mātou sauni fo eo. Ai mātou te tālo I la ufio. Si alofa matuli loaina lo lātou soifua mo lo mātou wola. E lo manuia mo lo file mo. I le alofa tuno oe Yesu Keriso. E maaftanga mo lo wanganga paia. E le mawai lea ma lau whanau. Nei se ia o I le whawavau lava. The peace of the Lord be with you. Emmanuel te le watu soifua ma Emmanuel. Se faisina koma lai titi. Ai se tapena mai le EGM fa mole mole. Ai faisina tato break lai titi se yo koma lai titi. Fa mole mole, mat fa lo.